Nyob zoo ib tsoom phooj ywg lawm, hnub no coj peb los mus saib lub tsev ua daiv. Kuv ua lub no laib li no na, kuv yog npauj tag lawm, npauj tag li no lawm na. Tsuas tej phwb hnub no yuav muab the phwb kom tag na. Ua laib no kuj tau nyog thiab, ces saud ces vov li no na, yog leej twg tsis tau muaj npus hias ces lam sim li no. Nyob rau teb chaws, yog koj tsis muaj xyoob ces mus yuav cov xav yees no los ua no xwb na, cov fij, cov xav yees fij 20 rau 25 no xwb, cov los ua rub li no ces vov ntaub rau xwb ces laib na. Yog leej twg tsis muaj npus hias ua no los lam muab qhov no coj ua npus hias ua na, nej cov nyiam nyiam yuav ua daiv ib yam nkaus na. Xuas xav yees rub li no xwb ces ntsia ob tog ntawd xwb ces laib na cov phooj ywg na. Kuv kuj sim ib no idea na, idea tshiab. Ua no nej cov tsis tau muaj npus hias los lam muab coj mus ua npus hias na. Kuv lub no ces tsuas the ntxiv xwb, the phwb tag ces rub ntaub rau ces laib na, ces ua txee xwb, ua txee thiab ua thoob los xwb ces laib iam. Npaj tom xwb na, ze ze na. Tshuav tsis ntev no xwb ces qhib dais na ces yeej leej tas zog na, leej tas zog thiaj li thaj na. Ces tiav tiav thiab los li no na. Coj peb los saib me me no xwb na, thaum twg ua tau txee, npaj ua txee ua thoob tej kuv mam li rov qab update rau peb saib dua na.